Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Массанахьа эфире я «Вахари кхоллами» яха передача. Тахан укх передаче дакъа лаца оаха яхай Малсагнаькъан Султана Анжела. Анжела, марша воагӀалва. Маршалла да. Тахан вай массаза хьалха передачашка йоазонхой, цар кхоллам бийцаб. ХӀаьта тахан оаха лаьрхӀад хьа кхоллам бовзийта. Кхоллам тайп-тайпара ба. Цхьавола саг суртанча ва, цхьавар дог-м деш ва, цхьавар йоазонхо ва. ХӀаьта хьа кхоллам вай хьалхара ширача заман чухь денз чӀоагӀа лоархӀаме долаш, дошо хьоасагӀа яь кий чӀоагӀа лоархӀаме ма хиннай нускал латта долаш. Дошо хьоасаца даь тӀехкар аьле, иштта чӀоагӀа белгалдоаккхаш хиннад. ХӀаьта тахан вай фуннагӀа мара ца алара, уж хьалхарча заман чухь хинна долаш дола хӀама хӀаьта а дега гарга долаш, ха дӀаяха яле а, хьа керда доаккх. Иштта дий из, Анжела? Да, дукха, Марем. ХӀанз ер са болх аз дӀаболабеш, валла дагадацар сона хӀанз ер болх айса бергба ма бий аьнна, са из вӀаштӀехьдаргда аьнна. Иштта Хьаваз йовза хургма йий хьона, Гайтамирова, наха дукха йовзаш ма йий, дукха хоза болхаш деш. Цо иштта хоам бар, иштта безам ба са, Ӏомабе ба аз, безам ба са иштта хьаийца, йиӀигаш, кхалнах Ӏомабе аьнна. Из бӀаргаяйна, иштта цунга телефон теха, хьава яхаш, воккха вар, зӀамига вар, бе вий Ӏа Ӏомавеш. Ай, да вац йоах, воккха хилча кхы дикагӀа ма дий, цар дикагӀа вӀаштӀехьдоал аьнна. Иштта се шек йолаш, хӀаьта дӀаяха хьажар со, сай фу хул аьнна. Но хӀанз иштта балхаш деш, хӀанз шо долча доагӀа ма аьнна, валла дага хиннадац. Иштта дӀадоладелар тхо, тӀаккха цу дӀаяхача хоза зӀамига, боккхий, са ханара бола кхалнах бар, хоза Хьаваз Ӏомадаь, иштта болх бе доладелар тхо. Вай фуннагӀа яхе, кхалсага долаш да из, деций, хӀама тегар, яа хӀама кийчъяр, тӀаккха мах боаккхаш йола кхалсаг, хӀама ега ховш йола кхалсаг массахана белгал ма хиннай. ТӀаккха цӀагӀа саг хиннавий хьа, нана, наьна-нана, иштта хӀама тегаш? ЗӀамига йолаш школе со ягӀача хана нанас, Дала къахетам болба цох, Йовлой Къурейша яр Докка яхаш. Цо зӀамига йолча хана цо хоза вышивать дора, цо мережка яхаш, хеза хургма йий? Да, да, йовкъаш. Да, но кухташ, иштта хӀамаш вышивать деш, цо мережка йоаккхаш, хоза болх бора. ТӀаккха вязани йора, хоза кухташ, хӀамаш. Ӏа дорий цунца? ТӀаккха цунца, цунга хьожаш, Ӏомалуш, кӀезига-дукха цунца из болх Ӏомабаьбар аз зӀамига йолча хана. ТӀаккха цул тӀехьагӀа кӀезига йоккха хилчул тӀехьагӀа хӀамаш тега аьнна цийча хьажа яхар со Ӏомаяла. Из кӀезига Ӏомадаь, иштта хьайоагӀаш кӀезиг-кӀезига Ӏомадуш, Ӏомадуш, тӀаккха уже бераш хӀама хьахилча, дукха хӀама вӀаштӀехьа мишта доал хьа. ТӀаккха уже бераш доккха хилча, хӀанз дукхагӀа, Юха хьатӀаеннай хьо ухт. МукъагӀа, дукхагӀа ма гӀолий аьнна, хьажаргья-кх со аьнна, иштта ер болх Ӏомабе дӀайолаелар-кх со. ХӀанз Ӏа баь болаш бола эггара хьалха болх мишта дӀайолаелар хьо, мишта, фу хилар хьа, хьахургбар ер-м, е хьахургбар ер-м, Ӏа хьожаргья со, мишта дар Ӏа из? Бакъдар аьлча, дошо хьоаса аьлча, уже из, уже хоза ма дий из, дош, ше дош хоза да из уже, тӀаккха цу тӀара хьаеча Хьаваз чӀоагӀа хоза тхона из хьахьекха, чӀоагӀа чам хилар са цунца. Уже первый работаш дӀадоладелча, Хьаваз чӀоагӀа раьза яр тха балхашта, хӀанз первый экзаменационный оаха болх яр ба са. ГӀала. ГӀала я, хӀа. ТӀаккха гӀала йича, дукха сайна хоза хургья хьо аьнна ца гӀерташ, тӀаккха укхунца цхьана экзаменационный болх хӀанз хьона дохкаш дола манжеташ уж дир аз. Бакъдар аьлча, чӀоагӀа хоза болх ба, вайна Анжелас, со Ӏохалехь, аз хьона дӀатӀадохкаргда ераш аьнна, хьона сайна хоза хетам дика Ӏа ца доахаш, аз-м дитадар ераш. Ер хӀанз ер хӀама сона бӀаргадайча, сона фу дагадехар, кхалсаг вай фуннагӀа дувце, хоза хӀама дезаш еций. ТӀаккха цу ширача хана а иштта йоацача таронца из хозале лелаяьй-кх вай кхалнах. ХьалхагӀа саг йоагӀаш, йодаш, мах бола йодаш, кечам ма хӀанз мо хьаэца хӀама я мичар вайна. Хьалха хӀанз мо базараш яцар, тикаш яцар. ТӀаккха хьалха шоай болх дӀа а болабе, кечам мо бора цар, портал яле, нускала, тӀаювха хӀама яле, йоӀа, иштта цу хана, аз хӀанз яха, аз мережка йоаккхар цу хана, хӀанз иштта дошо хьоаса царна вышивкаш йора. Иштта болх дукха лелабора кхалнаха, тӀаккха иштта из дӀадоладелча хӀанз, хӀанз дис ма деннадий вайна из дукха наьна. Юха хьа ер болх хьаболабаь, юха наха дагабехийтача мишта хургдар хьо аьнна, иштта хьай дагадеха, иштта яхар-кх со ер деша, из Ӏомаде. ХӀанз сона хоза хетар, бакъдар аьлча, хӀанз костюм, коч я, хӀанз мехкарий хьоалчагӀ болхаш, укхун царна иштта вай национальни вышивка я, кочат хилча, хӀанз уж мо манжет хилча, миччахьа хоза из. Ший хӀаман, ший къаман хӀама белгалдоаккхаш. Да, хоза децаре из хилча. ХӀанз тӀормигаш-м, бакъдар аьлча, йиӀигаш дукха наьра уже болабеннаб вайна тӀормигаш леладе, хӀанз ер мо вышивкаш я, ер аз, бакъдар аьлча, маьр-йиша баьбар совгӀата. Ну, уж мо тӀормигаш хӀанз йиӀигаш болабеннаб вайна леладе. Хоза хет хӀанз бӀаргадайча. Бакъда, из хоза совгӀат да, хьай маьр-йиша даьр, ший къаьстта къаман хӀама да из, тӀаккха лерхӀам ба из несигара. Хоза да, Дала маьлехь долда. Из баь болх дукха йий Ӏа? Ер эггара тӀехьа баь болх ба из. ХӀанз дукха йоацаш, ши-кхо кӀира мара дац из йисте баьнна. Из йисте баьнна. Из эггара тӀехьагӀа ба. Цул хьалха ераш даьдар аз, ер иштта Ӏобилла уллаш, са бӀарсаьнаш чудоахкаш, коробка яр ер, тӀаккха ӀотӀахьажа, дукха хоза ца кхеташ, тӀехьнахьара из, тӀаккха, ну, иштта вышивка хьаделча хоза хургья-кх ер аьнна, дагадеха ер йир аз тӀаккха. Иштта масхана ер комиссе гедал чӀоагӀа хоза хеташ я сона масхана тӀа. Цудухьа ер комиссе гедал дар аз иштта Ӏохайна да. Из баьццара дар, къораш Ӏомадеш, хӀанз кӀаьнка царна лелаш, къораш, къора Ӏочудовла, хоза тӀормиг хургбацар хьо она, аьнна, иштта даьд сона тӀормиг до конца хӀанз хьабаьбац аз, болх йисте баьннаб со, дошо хьоаста царна баь. Ер къора Ӏа леладе. Къора Ӏа леладе, тӀормиг лаьрхӀа да хьа, дий? Да. Даьллахьа, хоза, хоза хӀама да хьалха. Мишта хулар вай, кӀувс хулар. Хьалъайла уллаш хулар, кӀувс хулар, дайна къора Ӏа чу. Наьна даь, иштта къораш, иштта хьалъехка укхаза тӀормигаш бӀаргадайнадар сона. Из дагадеха, из дагадеха, тӀаккха иштта сай дар, иштта Ӏочудилла хьалъоал да-кх аз аьнна, иштта даьд-кх аз. ФуннагӀа Ӏа яхе, хӀанз кӀезига ха дӀаяхачул тӀехьагӀа, дезал онда баьнначул тӀехьагӀа, хьа дага-м дувхаций, тхьовра зӀамагӀа волча хана ший леладаьр хоза хеташ хиннар? Хоза хет хӀанз. ХӀанз ер мишта дагадехад хьона, е болх бе тӀаккха? Из сай йиӀига де аьнна дагадехадар сона, хӀанз баьццара коч юхе, цӀе коч юхе, Ӏаьржа хӀама хьатӀа, тума той, тӀаккха Ӏаьржа цунца хьаяьй аз из, тӀаккха дошо хьоаса хоза ма той массанега. ТӀаккха цунца царна тӀехкар дед ма дий аьнна, иштта уйла яьдар са из, но хӀанз уж хьадаь тӀехкар де кхийна дац царна. ТӀехкар хӀанз де дезаш да вай, дий-кх? Да, да. ТӀаккха тӀехкар Ӏа дича, ер дӀатӀаелча, Ӏа яхача тайпара хьона вай къаман хӀама хьакердоаккхаш да. Хул, да, хул. Любой коч хьатӀаийхача, уж дӀатӀадехкача, уже вай хул-кх из, вай коч хул-кх из уже. Ер Ӏа оттадеш дола укх тӀа сурт белгалдоаккхаш ха дезаш дий, фу сурт да ер, мишта хила деза ер, хӀана аьлча хӀара хьона дагадехар ӀотӀаотта йиш мичай ер? Вай хӀанз дукха йоацаш сона-м нийсденна дац из, книжка дар вай арадаьнна, из «Национальный орнамент» яхаш. Танзила арадаьккха книжка да из. Да. Ну, кӀезига хиннад из, цун тӀа массанена дӀакхоачаш дац. Но это уж орнаменташ хьалохаш, уж вай хьалха хинна, цар хьалха раскопкаш еш, хьалха орнаменташ дий. Уж орнаменташ хӀаьта хозагӀа да вай, хӀанз мишта да вай, тайпан орнамент хул вай. Бакъда. Юрта орнамент хул вай. ТӀаккха иштта хьалохаш, хоза-хозагӀа дар царна юкъера. Мича хоза хургда хьожаш, иштта хьадувхаш. Аз хьанех дӀахьал, хӀанз Ӏа беш бола болх истори вай хьаийцача, мишта дувзаденна да деций? Да, да. ВӀашка доагӀаш да из деций? ХӀара юрта ший сурт хиннадале, тӀаккха сона мел из бакъда хац, хезад, хьалха хӀанз мо даь цӀа ухаш мича хиннаб ханнахьа, тӀаккха Хьавена саг, масала, дӀаводаш цу юртара, ший даь-цӀа долча из дӀаводаш хьоашал вена, иштта дӀаводаш саг хилча, цунга цун нусо ший даь-цӀенгахьа дӀадолалуш, иштта зӀамига кӀувс бий цу тӀа, е мо сурт аттале къамаьл. Могаш е, маьрша е, е дика йоал, е хала йоал, е орц дала сона. Иштта масса, иштта мотт хиннаб йоах. ДӀа-хьа оалаш. ТӀаккха хӀанз ала, Ӏа ма аллара, юрт а ма хиннадий, хӀара ший. ТӀаккха хӀанз из тахка дезаш, ха дезаш ма дий, деций, хӀанз болх хьабича боалаш ма чу бе. Бац, бац. Цхьайола хӀама сайна иштта хоза хийтар, хӀанз ер иштта хоза хийтандаь ма даьдий аз. Тахка дезаш ма чу? Бац. А ер уже хӀанз цу тӀара дар уже национальный орнаменташ да уж, уже вай ха а ховш, мичара да, хьанна да ховш орнаменташ да уж уже. ХӀанз Ӏа аьларий, Танзилас арадаьккха. Заурова Танзила. ХӀа, тӀаккха, бакъдар аьлча, цигара хьадена хьадоладенна да, деррига деций? Да, да. Беркат цунгара хьадена да, цунгара хьадена да деррига. Дошо хьоаса вай хьалха леладаь долаш дола хӀама юха хьакердадаьккха, тӀаккха цо цхьаннена хьалхадаьккха, тӀаккха цо хьона хьалхадаьккха, хьадоагӀаш ма дий ер? Да, да. ТӀаккха из кинашка хиланза даргдац аьнна хет сона, е мо болх беш вола саг. ЧӀоагӀа дика дар, массанега цӀагӀа хилча, хӀанз иштта болх бечарна-м из чӀоагӀа эшаш дар, цу тӀара орнамент хьалха, из Ӏайха орнамент хьанна да ха, мичара да ха, дукха информаци ма йий цу тӀа, чӀоагӀа дика кинашка да Танзилас арадаьккхар. Анжела, хӀанз Ӏа беш бола болх, хӀанз из болх, беррига Ӏа беш бола болх мел ха езаш, сатем ба хьона цо, е хӀанз кӀаьдъеннай со, кӀордадаьд аьнна, Ӏадале дӀайода хӀама, хьабувцал, мишта бу Ӏа из болх? Да, бакъдар аьлча, эггара хьалха дӀаволалуча хана, Ӏомалуча хана кӀезига хало мо хулий, любой моллагӀа хӀама хала хул. Но хӀанз уже кулг дӀашаьрданчул тӀехьагӀа уже салоӀам хул хьона цох. Даже хӀанз кӀезига цхьан сахьата болх бе бакъ аз аьнна хьо Ӏадхайча, дӀахьача уже 2 сахьат, 3 сахьат мишта дахар ца ховш, уже дӀадаьле, иштта дӀадода. ТӀаккха уйлаш, деррига хӀама хьай дӀаэхте, деррига ӀотӀаюхийта къаьцан, деррига де ца дале, Ӏадхо кхо цу тӀа. КӀезига салоӀам хул хилаций? Хул, да. Хьай дунен вахаре уйлаш дӀаюстар. Да, аз уйлаш шоай мел дола хӀама дӀадоал, чисто хьай белхаца мара кхы уйла хилац хьа, иштта нийса хоза хилийта яхаш, цу тӀа воаллаш ха дӀайода чӀоагӀа сиха. ТӀаккха вӀашагӀдоагӀаш да мах баккхаре, ере, деций? Да, да, мах баккхар хӀана дац, хӀанз элементарно, хӀанз тӀормиг хьабе безаш хилча, юха опять из тӀормиг хьабе, цу мах баккха ха ма дезий, ло баккха, тӀормиг хьабе, иштта къат дац, хӀанз бакъдар аьлча сона из ер болх бе атта хет, хӀанз из тӀормиг юха хьабечул. Из хӀана аьлча, тега безаш хила. Да, тега безаш хила, уже хьалхагӀа аз тегар из дитачул тӀехьагӀа юха из, юха хьасомадала, хьасомадала, хьасомадоале из, но из дита дукха ха я, а ер уже сона гаргагӀа да. ГаргагӀа да, салоӀамегӀа да, сона хоза хет сона из хӀанз ер болх беш. ТӀаккха цунца цхьана болх беш аз, хӀанз яхаш тепа хьава яр тха Ӏомадаьр. Цунга аьннадар аз, ер вышивка аз еш, аьннадар аз, из юха дӀахо дар цхьа кхычо деш хилча атта хургдар. ХӀанз юххьанца дӀайолаенна хет хургда хьона иштта, хьо кочамаш йолалургья хьа хетарга, да, укх сахьате дукха кӀоарга чам чубеча. Да, хац, ховргда-кх, вохал. Ераш даь хилча, укхо хьахьокх из, иштта хургда аьнна. ХӀанз мишта гой хьона, ер тийга да, деций? Из тийга да. Ер эггара хьалха хӀанз хьаала ер, ер эггара хьалха хьадий. ТӀаккха ер кӀалхара хьатӀаеле, мишта ду Ӏа ер? Мишта де деза? Ну, специальный станокаш ма йий тха, эггара хьалха из ер кӀалхара ӀотӀаделе, цунца вышивка йий, тӀаккха цул тӀехьагӀа мара ец оаха остальное, ло баьккхе, уже хьа тӀаккха мара ец. Из машинка тӀа е сурт хьадаь кӀал хила дезий ер хьадеча хана? Деза, из сурт хьадаьчул тӀехьагӀа мара уже дӀахо болх. Аз мишта хой, ер Ӏадала сурт долаш, е тайца хьаде дезаш дий ер, е иштта кулгаца долаш да ер? Кулгаца, цу тӀа хьадеш да из. Мишта ду из кулгаца, махаца Ӏочубоаккхаш, хьаарабоаккхаш? Е станок Ӏа аьнна да, яхаш? Станок ӀотӀаделе из, ӀотӀадолу кӀад. КӀад. ТӀаккха цу кӀада тӀа вырезать де тхой ло ӀотӀабул оаха, рисунки ло. ТӀаккха цу ло тӀагӀолла да уже дошо хьоаса царна иштта кӀалхара, лакхера дӀачӀоагӀдеш, махаца царна хьадукх узор. Дукха ха йоаккхий? ХӀанз, масала, из тӀормиг беш мел ха йоаккхий? Ну, Ер-м аз, бакъдар аьлча, дукха гайра со, цхьан бетта гайра со, се мукъа йолча хана, балхара чуеча, иштта беш дукха гайра со цо. Кхы цо маьре хоза со сиха йицар. А иштта-м сиха бе йиш я, хӀанз нах цхьаннена безаш хилча, ха йилла хилча, сиха хьабе ма бий. Она цхьа бутт бахар са, бакъдар аьлча, дукха гайра со из беш. А иштта хӀанз ер шин-кхаь дийнахьа йисте ялар. Аха. БӀаьрсаьнаш из. А эггара хьалха Ӏа баьр тӀаккха? Эггара хьалха аз баьр ер болх ба. Из яха цо мел ха яьккха? Из, бакъдар аьлча, иштта нийсдаларий? Дукхаза баьстаб, дукхаза баьстаб. ХӀаьта кӀезига гоама хиннай из, но первый балха мо дац йоах. А уже второй уж дир аз. Уже йоах, йоах. Эггара хьалха, эй, мел чӀоагӀа хӀама езий, езаций? Он дукха ха йодар цунах, да, дукха ягӀар со, ах бийса ялча, мича хана со дӀахьежача, уже шиъ даьнна, кхоъ даьнна хулар со цу тӀа ягӀаш яхье. Уйла дӀаяхе, болх беш ягӀаш яхье, дикагӀа бе гӀерташ, хозагӀа бе гӀерташ, тӀаккха геттара выпускной, экзаменационный болх ба аьнна, баь болаш да. Цу чӀоагӀа стараться даьдар аз, но хац сона, что даьдар. Къахьегарга хьежжа хьахиннаб. ТӀаккха хӀанз дезалхошта юкъе йиӀиг йий хьа? Е. ТӀаккха чам бий цун, цо фу йоах? ЙиӀиг пока деша багӀаш хилча, кхо деррига деша тӀабахийта, мукъа мича хул уж дукха. ХӀанз тхоца деша, тхо Ӏомалуш долча хана тхоца яр йиӀигаш университете ягӀаш, 13 шу даьнна йиӀиг кхы меттел яр тхоца. Дика хӀама вӀаштӀехьадоалар, дика дора. Иштта молодёжь дика дӀаӀомалуш я, интерес я. Сона хоза хетар, вай дукхагӀа мехкарий, иштта Ӏомабалча, дошо хьоасабаккха, кхыдола, иштта кулг-говзал хилча, хоза дар-кх мехкарашта. Хьалха сов ма оаларий, уж мо хӀамаш гӀолча, да, молодёжь, хӀанз дӀаӀомадалча хоза хургбар-кх царна. Иштта кулг-говзал ле аьлча, йоӀ е аьлча, хоза ма хетий мича. Бакъда-кх, вай хьалхарча заман чухь из хӀама хӀара цӀагӀа хӀара йоӀ ма хиннай мах боаккхаш, хӀана аьлча, кулг кара хьадаьр мара хӀама мича хиннад хьаэца. ТӀаккха уж кийчдеш дола нускалаш? Из да, товр аьннар цу пар нускалаш шоаш Ӏохайше, шоаш деш ма хиннадий, шоашта еш йола барзкъа, портал, ший мел йола хӀама шоаш хьаеш хиннай, цудухьа цу хана хиннараш дукхагӀа кулг-говзал йолаш бар, хӀанзара бараш кӀезига мекъа бан вайна, е ший мел йола хӀама йохкаш йолаш, базар тика тӀа хӀама хьаэца йиш йолаш. ХӀаьта тахан иштта ший кулгаца хьаяь хӀама хӀаьта сона хозагӀа хет, бакъдар аьлча. ТӀаювхача пиджак кийчйой, коч кийчйой, хьоалчагӀа ара бӀаргавайча чӀоагӀа хоза хет хӀама. Бакъда, хӀанз ер мо передачаш хьаеш, хьахетарга, хӀанз уйланга яхтар аз со. ЦаӀ дича бакъахьа да мотт сона аз, хозагӀа хургдолаш къаман хӀама. Хоза хургда чӀоагӀа. Хьа Ӏомаге вай хьо. Дала ший аьннадале. ХӀанз, хьава, вай вахара оагӀонаш юхаластача, юха тӀехьашка, ер мо хӀама хьона кӀезига хьалха хайна даларе, тӀатаӀа болх бе хургбарий, хьай хьалхара болх бита-бита? Да, бакъдар аьлча, даь хургдар мотт сона. Хала да хӀанз иштта ала, фу хургдар аьнна. Но дика хургдар, хьалха сона хайна даларе, хьалха сона ер иштта е йиш йолга хайна даларе. Бакъдар аьлча, хӀанз вай юхе республикаш, Кабарде, цигача дукха я хьона ер мо вышивкаш, хӀамаш я. Цар хӀанз дукха йоацаш из мо выставка хиннаяр, тӀаккха дукха баркал оалаш администраци, и цар баркал оалаш бараш, поддержка дика я цар, Марем. А вай цига хьагучох пока иштта лакхера поддержка дукха яц вай. ТӀаккха оагӀув хьалоацаш хилча, да, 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 хӀанз ер тхо Ӏомадеш долча хана помещени, хӀама, Ӏомаде моттиг чӀоагӀа езаш хул, цунца дукха проблема хул, тӀаккха царна лакхерчарна дикагӀа дӀаховре, ер тхона эшалга, ер тхона новкъостал дезалга, тӀаккха Аудитор вора, я? ДикагӀа дӀагӀоргбар, болх дукха интерес хургьяр, дукха Ӏомабала мехкарий хургбар, хет. Е къаман хӀама дица ца долийташ, хоза хӀама дий ер. Кхалсаг ший цӀагӀа ягӀаш хьа, укх наха шийна хӀама хьаде йиш йолаш еций? Де, иштта де, беций де, болх? Дукха да. Аз пока хӀама даь дац, иштта хӀама хьахилар, сайна иштта хоза хетаре, совгӀата мара хӀама даь дац. Ну, сона хетарга, иштта хургдар. ХӀанз из мо цу дошо хьоасагӀа Ӏаьржа хилара дикка бӀарга ма гой из? Го. Масала, кӀай йича, йича мишта хургда? КӀай йича хоза хургья. Ер дошо хьоаса оале, ер хӀанз дошо бос ма бий, ну, иштта серебристый бос болаш да, тайнаш. Дату бос болаш. Да, тӀаккха из цунах кӀай чу дӀахьеча, цунах хоза хул. Иштта йо, хӀанз укхаза дергаш дошо бос болаш нийсъеннай уж ерригаш. Но иштта бе йиш я. Долаш да. ТӀаккха кӀай чу, да, кӀай чу йича, цунца цхьана хоза хул из, цун беса дича. ХӀанз, хьанех чукхе кӀай ма хулий вай? Хул. ТӀаккха цунца цхьа хозагӀа хургдар аьнна хеташ. Йиш я иштта де, но сога хаьттача, дошо бос хӀаьта массанахьа хозагӀа хет, хозагӀа хет сона. КӀай из хьаийца, из даьри дале, даьри тхо хала хургдий хьо лужалуш? Даьри из да-кх. Ер да. Да. Укх тӀа Ӏа беш хала хиларий тӀа болх? Хала хилар, лохе ший цхьацца специально ший материал чӀоагӀа дий из цунца цхьана. Иштта хьабоаккх из. Ну, укхунца аттагӀа да, но ер да даьри го хьона. Укх тӀа да из даьри да. КӀезига цхьа аттагӀа хургдолаш санна хет сона, ер цхьа лужаш, да, ну, хӀаьта чӀоагӀа да из кӀалхар ший, дӀачӀоагӀа дий, тӀаккха хьабу из болх, из кӀалхар цхьа шиъ кӀада да кхы теха, дӀачӀоагӀа деш ший из деш. СомагӀа кӀезига хургдолаш, хургдолаш. Вай Ӏа уйла йича кӀезига, хьа уйла дӀатӀаяха, хьа вӀаштӀехьадоаладалаций? Да, доал. ФуннагӀа вӀаштӀехьадаьд, хьа безам хуле нагахьа санна. ТӀаккха саго гучадаккха дезий ший начӀал? ХӀанз йиӀигашка вай ладувгӀаш ба. Ну, хӀанз аз, хӀанз цаӀ, шиъ, кхоъ хьайшина цӀа хьажа-хьажа, хьа ер фу вӀаштӀехьадоал, хьайна хозагӀа фу хет, хьайна дего къоабалдер малагӀа да аьле. Иштта дӀавода, но цхьа хьожа ца хьожаш хилча, ховргда-м хьона, хьайна хоза хет, хетац. ХӀанз со а яцар, хӀанз ер болх эггара хьалха бе дӀайодача хана, сайна иззал чӀоагӀа из хоза хетаргба яхаш яцар со. ХӀаьта фу хул хьажа яхаяр? Яхаяр. ХӀанз иштта вӀаштӀехьадаьнна, хьайна дега гӀоз хиннай хьона? ЧӀоагӀа хиннай. Аз дӀа ма яхий, дагадацар сайна иштта чӀоагӀа хоза хетаргда ма дий аьнна, ер болх бе. ХӀанз дӀахо мишта я хьа уйла? Иштта ер дергда аз, ер дергда аз аьнна, иштта уйла яьй Ӏа? ХӀанз тхьовра ма аьларий Ӏа, балхара цӀагӀа Ӏийнай со аьнна тӀаккха. КӀоаргех укх балха уйла дӀатӀехайта лаьрхӀа йий хьо? Да, Марем, пока иштта айса дӀахо фу дергда ховш хӀама дац. Дала дийгӀар мара хургда-м, но хӀаьта из, аз яхача тайпара, из барзкъа де чӀоагӀа интерес яр сона из. Мишта да хьажа, уллув дале, пхьеша дале, кхыча-мыча, из мишта да хьажа чӀоагӀа интерес я-кх сона, барзкъа из хьажа хӀанз. ХӀанз сага е мо дола хӀама кӀезига каяьннай хьа, аьттув баьннаб хьа, дӀахо ер дича, ер дича аьнна дӀа ма водий, водаций? Иштта дӀаяха йоал-кх хьо тӀаккха, аз иштта дӀахо, иштта Дала дийгӀача тайпара дӀагӀоргда-кх из болх. ТӀаккха аз хӀанз ер беш болх, хӀанз ер бергба аьнна мича баьб, цкъа иштта ер дагадоагӀа, вож дагадоагӀа, тӀаккха хӀанз уж манжеташ, хӀанз цӀаьхха ягӀаш, иштта куча тӀа хоза тодар-кх аьнна, иштта дӀахо, иштта сай дагадехар, наха хоза хетар, сайна хоза хетар хьадеш дӀаяха безам ба-кх са цу. Дала аьттув боаккхалба хьа. Вай фуннагӀа яхе, ший къаман хӀама гарга да, шета саг хана йоахал мел ваьхача, ший хӀама тӀа тӀум вода, водаций? Да, вот, из-м бакъ да. Из хӀанз тахан тешал ер да-кх деций Ӏа хьабаь болх? ХӀанз арахьа яхай со аьлар Ӏа дукха, арахьа хиннай со аьлар Ӏа, аьннадий? Да, деша массахана арахьа хиннай, дукхагӀа йоах арахьа яьккхай. ХӀаьта хьай мотт, хӀанз дукхагӀчар ма оалий, со арахьа яхай, сона гӀалгӀай мотт хьийха бац, гӀалгӀай мотт хац аьнна, хӀаьта мотт хьабац? ГӀалгӀай мотт сона хетаргахьа даьгара, наьнагара боагӀа, в любом случае. Из тхо цӀагӀа гӀазкхий мотт, эрсий мотт бувцаш оамал яцар даь-наьна, тӀаккха цу тӀа да со кхы из бувца вӀаштӀехьадацар. Ну, дӀаараваьлча, школе воде, институте воде, массанахьа эрсий мотт беш ма бий, но цӀагӀа хӀаьта эрсий мотт бувцаш хилча бакъ хет сона, массанеца. Юххьанца бер зӀамига долча хана дас а нанас цӀагӀа из бувций, беро хьаӀомабу, иштта яхий? Да, Ӏомабу. ХӀанз мел хьо ара яха яле, зӀамига йолаш из цӀагӀа бувцара тахан атта да-кх хьона, деций? Ай, тахан аз дукха нах ма бий вайна арахьара цӀагӀа ухаш, гӀалгӀай мотт ца ховш, тӀаккха кӀезига юхаозалур доал цох, из мотт ца ховш хилча, шийца наха юкъе, тӀаккха мотт ховш хилча атта хул. Гаргарча наха юкъе, кхыча наха юкъе, дӀаараваьлча, да, гӀулакх, эздел, дукха хӀама доагӀа цу юкъе. ХӀанз тахан хьога хаьттача, Анжела, хӀанз укх хӀамо хьа Керда йоаккхий хьа, из хьалхарча заман уйла, из дай вахар, ер Ӏадеча хана? ХӀанз уж орнамент лохаш, из деш, Марем, дукха хӀама кӀалтӀадувха дезаш, хьажа везаш, лаха дезаш ма хулий. ТӀаккха цу тӀолла да уже дукхагӀа цунах интерес хул хьона. Наха фу леладаьд, из хӀанз Танзилас лелабу болх сона, хӀанз ер болх, аз болх баллалца Танзилас бу болх хайнадац. Дукха болх ма бий цар лелабер, вайна из хьалхадаккха гӀерташ, из вай хьалха довзийта гӀерташ. Хьалха леладаь хӀама йоах, хьагучадоаккхаш, дукха хӀама болх ба цар лелабер. ТӀаккха хьалха сона из хӀанз ер аз болх баь беце, сона из ховргдацар, тӀаккха иштта дӀадода-кх из, кхыдар-кхыдар хӀанз истинг болх, из сона хайнадац хӀанз, оза болх аз баллалца, что хоза белхаш вайчар дой. Иштта хьагучадоал-кх из кӀезиг-кӀезига деррига, тӀаккха чам хул хьона цунца хьай нахаца, хьай хьалхагӀа баьхача нахаца фу леладаьд, мала леладаьд, ха безам хул-кх. Вай керда доаккхаш хиларга хьежжа, вай тохкарга хьежжа мара хӀама мича хул хьа? ДӀахо вай тӀехьенна иштта вайга хьагуча ца доаккхе, вай из лела ца дой, цар леладе безам хургба мичаб из. Царна кӀезига дӀаӀомаде деза-кх, наха фу леладаьд, вай ца дой, вокхар ца дой, вокхар ца дой, иштта царна дӀадоссалургда ма дий деррига хӀама. Вай кегийча наха дӀахьеха деза, шоай мел дола хӀама дӀахьокха деза. Из цунга хьежжа мара дӀаэца дац, эцадий? Анжела, хьо укхаза хьаяра, тахан укх передаче Ӏа дакъа лацара баркал хьона. Дала ший аьттув боаккхалба. Иштта вай хоза хӀама, вай ноаноша леладаь долаш дола, е мах боаккхаш дар, догам хьакерда доаккхаш, дӀахо вай тӀехьенна дутадуташ вай дӀа ца дихьача, царна а ховргда мичад из хӀама. Аьттув боаккхалба хьа, хьай. Дала сагӀа долда хьа, Марем, эггара хьалха, эггара тӀехьа веза хьа вайна баркал ала ловра сона. Ер тха болх тхона хьаӀомабаьча, е болх тхона дӀабихьача, хӀанз а тӀехьа тхона оаха фу даьд хьожаш, тхога болх байташ, тхона оагӀув хьаллоацаш, хӀанз а дӀахьош хьа ва е болх. Цунна баркал ала ловра сона. Хьона баркал передача яьча. Даьла раьза хилва, баркал хилда вай, яхь йолаш, эздий болаш ба, кхалнах хинна хиннаб, Даьла къахетамца хургба. ХӀаьта Танзилайна, хьа вайна аз оал сайгара баркал. Иштта шо мо болаш бола кхалнаха начӀал цар гучадаккхара. Дала сагӀа долда. Хьамсара мехкахой, иштта яр тха аргӀанара «Вахари кхоллами» яха передача. Аз цхьаькхаза белгалдоаккх, тахан укх студе дакъа лаьцар яр Малсагнаькъан Султана Анжела. Цо бейзийтар вайна ший кхоллам. Могаш долаш, маьрша долаш, вай дай хоза гӀулакх довза а, из леладе а, дӀадахьа а Дала низ лолба вайна.